Mungu namnusuruni, amhafadhwini, namkaribu harumwa ye taarifa habarini. Mada muhimu zaipanga. Mahakama ya Ahmed Abdallah Sambi, raisi mzamani, yendelea harimwa ye mahakama ya Moroni mfumo raru yinu. Madhwamana wa lijumba la msomo la afia washerehi suku ya dunia ya hudai za haki zo mwana pvwadzima na wana kawatimu ningo nena wadzade wao. Namkaribu. Ujumbe walawa harimwa entsi ya Maroko ulahikiwa mfumo raru yini harimwa lijumba la Beit Salam, pvwadzima no muhuu we daula Azali Assoumani. Ujumbe unu utrendewa na waziri wa ushababi, utamaduni na mawasiliano wa Maroko, ha huvinga risala ya uraisi wa Maroko Mohamed VI, yanyesao huka Komori ne Maroko kawazia hujadidisha imishirikiano yao. Narimvulishe Fakridine Mohamed, waziri wa habari za ndani. Pvala ridjilwa ni ujumbe yatrendelwa ni ministre de la Jeunesse et des Sports, de la Communication wa Maroko, hakaudja yaonane na Président Azali, na yeye yarumwa ne mfaume wa Maroko. Namna mwenendo wapvira, zinu zipvire ndo, ngamdjuao ushirikiano ulio baina Maroko na Komori, bayi yeye pvahe haonesa utaarifu ilio harumwa entsi ya Maroko, wandru washinde waendjeze omshirikiano uwo. Na pvanu tsi nde harumwa domaine fulani au domaine fulani, sha nde ze domaine pia. Mva wangina we taarifa habarini, mfumo raru yini tarehi 21 ya novembre, ngia ndziani mahakama yo raisi mzamani Ahmed Abdallah Sambi, harimwa jumba la mahakama la Moroni. Ini mahakama ihusuo nde lisuala la biashara la uraia wa shikomoro. Ini kaisi mahakama kawaida, mo nde zi mahakama zipviro pvanu, haivo ikao, inde mara ya handa Komori, pvuhukumulwao raisi wa daula, Mohamed Mwinyi Ali na Salim Zarkashi. Yanu mahakama yanikiwa ye ismu mahakama ya tarehi. Ne majadiliano yadjishindjiha hudjumwa uranya wa ankiba inu ye kifarantsa yambwao citoyenneté économique, nayo yandjia ndziani ye asubuhi yahe mfumoraru inu oharumwa le daho la kimahakama la iho Moroni mdji wa ezi wahe Komori, na ngapasiwao yendelee muda wa ntsihu ndraru. Na le kalima la mrapvo mali wa tuhuma ngalikomeyao wandru 15, ikao mengoni mwao raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, nana wadjeni watsanu ikao owadjeni wanu kwadja paro jadiliana ne hakimu matafiti ulona le suala linu, haukaya owadjeni wanu ngwao pvondze. Na habesheleya ikaya takriban saa 2:30 ndo wakati gari la aina ya pick-up ikao ndo labalia raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, tsibahi ladungwa ni pick-up mbili zahe gendarmerie ya twaifa, ndo landjia oharumwa ila kuru yahe le daho la mahakama la Moroni. Daho la mahakama ikao emfumoraru inu yehifadhwi ika jadidi daraja ya hadju kabisa, randzi uhifadhwi owandru walo harumwa le tuhuma laho mrapvo mali waho uranya wa ankiba, nana ye maavoka, randzi ye maavoka ikao ngwadailiyao owandru walo harumwa le tuhuma, nana ye maavoka wahe sirikali wawaniyao wadjau owa Komori. Na takriban saa 2 na dakika 55, ndo wakati raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yandjia oharumwa eshumba ikao ndo majadiliano yakahwendelea hadhwir mwa tengo djindji, harumwa wakati ikao ye raisi yakahongoze majadiliano, Hakim Omar Benali, harenge omrongoo ha handani ikaya takriban saa 2 na dakika 57, baada yahimisa le tengwe hadhwir, tsibahi yarudi yatowa amri le tengwe lakantsi. Na harumwa pvandza la lera 2 takriban zadungana mfulilizo, ye majadiliano yendeleya namna ikao emamudai wawaniyao owandru walo harumwa le tuhuma, udja emaavoka wahe sirikali wawaniyao owakomori wadjau, wapvira na shadjari ili urenga omrongoo harumwa wakati ikao emajadiliano yanu yakahwendeleya ntsini mwa uongozi wahe le baraza la hifadhwi la daula, baraza ikao ndo la raisi emajadiliano. Na takriban saa 4 na dakika 45 wajau, baada uvumzi wa kazakifu, e mahadisi yarudi yaredjeilwa, na undo wakati raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yarenga omrongoo, harumwa wakati ikao yeye nguwaniwa ni maavoka watsanu, oharumwa le suala ikao nge harumwa tuhuma uwaswili pvanu rimwambiao nizo, madama raha ye Cour de sûreté de l'État kwadjatekeleza ye hukuma. Ndo eshelezi za ukaya ye jardin yahe le daho la mahakama la Moroni, hundo mahalani ikao waka udjihundra watrangazadji habari wendji wa mbawa zindji za matrangazo za pvantsi dju, ili udunga ngayo ha ngayo e namna ze habari zaka hwendelea na uhashirisha wajau owa Komori. No harumwa eshiwandza shinu waka udjihundra wajau wanashama wahe gendarmerie ya twaifa, wahe le tengwe lambwao police judiciaire kifarantsa, tengwe la kigendarmerie ikao watakhasusu harumwa masuala ya sharia, harumwa wakati ikao ho pareni oharumwa ze mbebe mbali na mbali za uwaswili oharumwa le daho la mahakama, uja oharumwa le goba kuu lahe le daho linu, wajau wakaya wendji kabisa owanashama wahe hifadhwi, ili uhifadhwi owandru wontsi wakayo harumwa le daho la mahakama, ili haini hazi yaka ufanyishiha apvo yendelee oharumwa ze kawaida tsibahi harumwa amani. Risibaki de harimwa ye mahakama ini ikao ingia harimwa ye tarehi ya Komori. Wadelizi wengi wa janibu zo mbili warenge fuvu, minhum wadelizi wadjeni walawa mwendze, na ini mahakama ikao isandresewa na shikao mahususu shihirwao Cour de sûreté. Ha mara yangina Mohamed Mwinyali. Izo kweli ze nyakati maalumu zazingarwa ne tarehi uhusu omdjio ndziani wahe mahakama ya raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi le tasi lahe mfumoraru inu, uhusu le tuhumu harumwa omdjarada waho uranya wa ankiba, ikaya ndo wakati ye maavoka randzi owawaniyao Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, nana owawaniyao ye maranya wa Komori ne sirikali, wakaurenga omrongoo ili udjeleza oharumwa le suala linu. Na pvanu ndo pvahanu le tengwe hadhwir watanabahi ukaya ze lugha za kisharia zika utekeleziwa harumwa ufaswaha wa daraja, ha ukaya haini janibu ika uwanisa inyenyekeze le tengwe hadhwir oharumwa kanuni mbali na mbali za kisharia, ntsini mwa uongozi wahe le baraza kuu la hifadhwi la daula inu ye kifarantsa yambwao Cour de sûreté de l'État, tengwe ikao ndo liraisiyo ze hazi za kimahakama zinu. Na upande wa Maître Fahmi ikao wayi avocat wahe défense ya raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, haonesa baadhwi za zitrendwa zadjiri ikao ulawana naye kazitsudungana ne le sharia mshindzi lahe yontsi. Sisi hama ze exceptions ikao rizi évoquer zika zindji, mais procédure. Ukaya handani, renesa ukaya harumwa ye loi ikao nde ya organiser ye justice, yamba ukaya mndru ikao participer harumwa juridiction instruction, yo kadji uka tsena harumwa juridiction de jugement. Or, ridja rihundru ukaya o président, ka o président pvanu, akaya harumwa siège. Ka siège harumwa chambre d'accusation. Harumwa chambre d'accusation, wadjibu, wamba ukaya, wakautowa décision, harumwa liberté. Sha kadjadjuwa ye fond yahe affaire. Randzi kadjadjuwa ye fond yahe affaire, yapvo ngudjodjuwa ya siège pvanu. Sisi karidja anyisa e lecture yahe e sharia nsho. Za barende. Harumwa ordonnance de rejet, yandziha ukaya ngariharayao, uka ze ndrongoo ngizo ndziro haku, haku, haku. E juge, djo ka ndziro, ambe uka ze ndrongoo ngizo ndziro, ka kadjadjuwa ye fond yahe dossier. Ika hamba ngizo ndziro haku, harumwa ordonnance watowa, apvo lazima ke hudjuwa e fond yahe dossier. Sha, mahakama yamba, apvo yamba. Yo, ya handani. Ngapvo ya pvili. Ngapvo argument ukaya ma assesseur ikao ndo wahadja pvala. Karidjaona ze décision ikao ndo za wa désigner. Za kwatsongeza wake ma assesseur. E parquet wa produire eze documents. Djari hundru ka ze documents zahadja, izo arrêté za wa nommer sibuzi. Sha ye loi ikao nde ya visewa, ya ripveha pvanu, nde loi ya 2000, ya 81, yamba ka ngalazimu wa nomewa na décret, na baina décret na arrêté, izo ndrongoo tafauti. Maître Abdallah Mohamed Hassane ikao woyi avocat wadjau waniyo sirikali nane maranya wa Komori, upande wahahe, hapvenuwa e fasiri ya sharia ya ukaya suala wakati lo udjwa ubadiliwa le dzina, ha udunga dasturi za kisharia. Ndrongoo ikao ulawana naye yo ukiri idjiri ha udunga e sharia. Pvanu kazidjalawa harimwa ila dossier ikao ndjarive ya hula e programme ya citoyenneté économique. Inu programme ikao ika ndjema. Ok, kwandza ila mwe ya ankiba he Komori. She programme idjerewa na ifanyiwa mafitsi nikiwa wandru ma mafieux. Ikao lazimu wandru wanu, wakati wa kwetria ndziani, wahadisi na ambassade ya Komori lo hula, harimwa daula na daula, wafanye mahadisi baina daula na daula. Sha wende warenge ma mafieux, wawanike, wahuze daula, warenge Bashar Kiwan, wamnike ze passeport zahatru yazidjere heli yandzao. Wadjo warambiwa uka wahundru des milliards de francs comoriens. Yapvo wandru wanu kedja lazimu wadje, wadjibu ze responsabilités zao usoni mwe daula Komori. Donc, harimwa e programme de citoyenneté, pvanu, juge wa matafiti, wapveshwa dossier ya détournement, ya corruption, ya abus de fonction, et cetera. Sha pvanu, au fil ne évolution instruction, yo djo hundra ndrongoo zindrwadji. Yo djo fanya qualification, requalification, hata yo djo pvunguza, djeli ko djo ndjeza. Pvanu yo saisissement shamba IRM, pvo pvehwa zitrendwa, pvo kapvehwa mndru, pvo pvehwa zitrendwa. Yo saisissewa ha fait. Ze fait zila, au cours évolution instruction, yo mkiniha, ibadiliha. Na pvanu wanadamu tsena ikao ndo wapvehwa pvala, oyi raisi wa daula. Na raisi wa daula heni wakati yadjitiya harimwa magwidji yo ya violer la serment yaifanya harimwa daula Komori ne sharia mshindzi, ya porter atteinte à la sûreté yahe daula, yende lambwa haute trahison. Ma haute trahison kisharia, kedja hana fasiri ya kantsi harimwa ze texte zahatru. Pvanu waka raisi maha mitsanu ya kamili, e cour de sûreté ikao inu ihantsiwa pvanu rangu 1970. Waka pvanu idhukuru harimwa texte mbili. Nungu djambo kaya, ai, bali pvanu, yanu mahakama kina haramu. Pvanu mahakama kina haramu, mahakama tsona mbaba. Ne cour de sûreté ngena wababa waili. Hauka ngena mbaba code de procédure pénale, ngena mbaba ambao loi ya 81 ya kudja instituer cour de sûreté. Ya udjo dja leo nambiwa ukaya, inu cour ya kina haramu. Cour ya kina haramu, rirumia, au rairumia, rangu wakati yahantsiwa, ya siège kalo ntsanu, kalo mfukare. Uka raisi wa daula, maha mitsanu ya kamili. Ye loi ya 1981, ngiyo pvanu. Kudja paro para ye madéputé uka na majorité wa abroger ye loi inu. Ndo heshelezeza ukaya ye majadiliano yendelea oharumwa ye mahakama ya Moroni ye mfumoraru inu yakana haiba ndrondrondro. Na ndo udjua ukaya zehazi zibalwa takriban saa 5 na dakika 55 zahe letasi lahe mfumoraru inu, harumwa wakati ikao zinde zehazi zaho usiku wa mwando wahe mahakama yanu yapasiwao yendelee ntsihu ndraru mfululizo, mahakama ikao habesheleya ngadhukuruo le tuhumo lilio oharumwa ouranya wa ankiba. Na ulawana nele baraza la hifadhwi la daula, ye majadiliano uhusu ye mahakama yanu ngapasiwao yaredjeilwa ye mfumone inu tarehi 22 ya novambru, iho jumba la mahakama la Moroni, randzi ndele tasi. Baanda isuku ya handra ya imahakama ini yavira, wataalamu wa sharia, Maître Abdul Wahab Msabakar, Abdul Rasul Abdurrahman na Ahmad Bako, wahiri watrangazadji habari, ili udjo wanyesa maoneo yao hulawana ne namna wadeelizi wa raisi mzamani Ahmed Abdallah Sambi wadjivinga usoni mwe mahakama ini, haivo ikao kawakostehi watrendea imahakama ini. Narimdunge Maître Abdul Wahab Msabakar. Ye premier président wahe cour d'appel, ye zindji, ye kikawaida, wende mndru woka tsena, ye nde président wahe chambre d'accusation. Ye premier président wahe cour d'appel, yundriha ukaya ye zindji, ye kikawaida, ye nde konomewa président wahe cour de sûreté de l'État. Yapvo eka leo, premier président wahe cour d'appel, hadjihundru ukaya ha siège harumwa chambre d'accusation, ili harumwa mahakama yambwao inu we usaisisse we kanga ordonnance yatolwa ni juge d'instruction, ye parquet, hau ye partie iyo kwatsi d'accord, usaisisse chambre inu, pvahe chambre yo siège, ye mndru ko i préside régulièrement, habituellement, yo hundri uka nde premier président wahe cour d'appel. Izo nde zadjiri, yadjatsongeza leo, wananyasi wadja wamba ukaya, pvanu premier président, ye bidi ya récusewa, ba hakaya harumwa ye chambre d'accusation. Yapvo, eka ngarona uka ngapvo irrégularité. Apvo irrégularité ketsi harumwa procédure yinu. Eka itsoka wandru wamba uka ngapvo irrégularité. Apvo irrégularité ngiyo harumwa mahakama, na apvo irrégularité ya mahakama. Apvo nge bidi rende harumwa ze sharia zihantsi ze ndrongoo izo pia. Zende zabadiliwa, rangu pvala hata leo, kartsuelewa, uka rangu pvala hata leo, karidja paro sha le suala ilo, leo litsolaiya, ba mndru fulani, nde yaparo harumwa mahakama ya. Waneki avocat, inu ngwendo harumwa mbwana, apvo mndru kana stratégie. Uka mimi stratégie yangu nda yinu, stratégie yangu nda yinu. Nukemba vititi nadunga e procès ya leo. Tsele uka wana ama stratégie yahawo ndo ukaya, e client wahawo yatsiparo djeleza usoni mwe mahakama. Rizelewa ndro, mana wadja wa soulever série ya exception ya utsongezo ke mahakama yatsendelee. Baada ze ndrongoo zo zirejetewa, apvo kapvadjaka ndrongoo zadunga apvo tsena, tsi ndo tsokaya, na ridjuhere ndzapvi. Wende wasaliti ye client wahawo, kaya yende wambe uka kutsuba harumwa mahakama, ze ndrongoo yakahamba tsokamba tsambiwa. Apvo kapvadjaka ndrongoo za, pvala tsambiwa ke président ikanda kudjo kaya, tsambiwa kadja. Donc, nda mwandzo ne zamu. Wadjuwa tsanganyiha wende zamu. Ani, mimi ndjaparo yelewa, ukaya leo, nirengwa avocat, nilipvwa mali, niyende stratégie yangu ndo kana mbe client ukaya utsiparo ndo mahakama. Utsiparo djibu le suala lahe mahakama. Na linu suala muhimu pvo ka wa Komori, ngwalindao, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yadje pvala, e mavocat he wafanye ihazi, wabaleze preuve, wadje waonese uka pvanu watsoka ukazwa ndrabo. Mimi nge tsika avocat wahahe, tsidjo hufa, he mbwana iyo, ne client wahangu yalavewa, yaonese uka kweli ze ndrongoo zinu, zinu ndrongoo za ndrabo. Haushindwa. Haunishindwa. Mva wangina we taarifa habari ini harimwa lisiwa la Mwali, mkentsi wa hutwalia nukutwa za sharia mbali na mbali, Komori wakubali wazulumie, wendelea imfumontsi ya pvira. Na wo urengwa wa fuvu no muhafidhu wa ishisiwa Mohamed Said Fazul, waziri we mahakama na janibu zangina. Zinukutwa za sharia zatsaulwa na jumuiya ya madaula zotwaliwa kula mwaha wa nne. Maelezo zaidi pvwadzima na Zaharia Mat Kassim na mapicha ya Chan Mohamed Elamine. Mkentsi uno urengewa fuvu na madhwamana wa ezi daraja mbali na mbali wa ishisiwa, mengoni mwao imadhwamana mbali na mbali wa ishisiwa sha Mwali, mamajistra, makadhi, mamera, maprefe nena wangina. Zaka baoni harumwa omtihani uno, de uona ha ujimlifu izi hazi zafanyishiha harumwa muda zidaula 193 ikao zifanyao hazi na i ONU. Harumwa omva wa utsaha udailia izi haki za kiubinadamu. Harumwa mahutaji 163 yatsashiwa na Umoja wa Komori, 44 de zakubaliwa harumwa libakia la raru, ika de omwezi wa avril wa omwaha wa 2019. Haki za utsaha mndru akena swiha ndjema, mndru apare msomo mwema, akena hifadhwi, haki za maendeleo nena zangina. Na zino ngezingiao ndziani, harumwa isiasa ya muhuu wa idaula ya Komori, ulawa pvanu hata omwaha wa 2030. Barnamaji ya Nations Unies, inongola ha shizungu Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme, atowa fuvu la mali, asaidia ozintsi, kamba wasipvendza ntrongo zinu wasifanye, be wana ushashi wa mali, na ushashi wa maarifa, donc wazosaidia wantru, nde ndrongoo ya shizungu, renforcement des capacités. Daula ya Komori yo, Kongo, programme yayo ya 2024. Be pvapvo kabla hwenda ho, lazima wantru wadjiprépare. Kudjiprépare yo, wantru wafanye katiba, ndrongoo la rapport, waeleze mawasi shindi tia ndziani kadha na kadha. Na masuala ya dziswa pvapvo, tsi masuala masifaidishe de Nations Unies, mana wanadamu kasielewa. Zina engagement mwambula, na mrengeleze iswiha yanyu ke ndjema, na mrengeleze msomo wanyu ke mwema, na mrengeleze mahakama yanyu ke ndjema. Pvao yani faida ya maraya yanyu. De ujua ya uka, muhuu wa idaula ya Komori Azali Assoumani, ngerengo i EPU uka ino barnamaji yakayabidi istehi sharia sha pvondze, ikao shahentsiwa. Ndrongoo muhimu harumwa isiasa ya Komori, ili hautsaha ubasauwa izi haki za kiubinadamu. Umwaha wa 2024, izi daula wanashama wa i Conseil ya izi haki za kiubinadamu ngwalindwao harumwa omtihani wa muda wa dunia. Komori, sawa ne zintsi za ulimengu, isherehi suku ya dunia ya hudai ze haki za umwana. Ha mnasaba, jumba la msomo la Amfia, pvwadzima na owana kawatimu ningo na owadzade wao, watsanganyiha pvwamoja ili usherehi suku ini, na imada ya taulwa mtru katsi muningo, kaya lazimwani adjitowa harimwa mujtamaa. Shadali Bwana Ali na Ibrahim Kababo. Usiku unu uka washiha ha nao za spori tafauti. Mbio, usoma, malangadzo ya uba ya imatso, mpira wa mundu, nena yoga. Madhumuni, de ufanya ya uka iwana wano, warenge funvu harumwa usiku mauridi uno, watsanganiha ha furaha nena malangadzo. Imadhwamana wa iwana wanu ikao kawatimu iziungo, wadjiviwa na ibarnamaji yatilwa ndziani na ilikoli ya Anfia Ibrahima. Djibiwao, mana ngamina wana watsanganya nunu wa mwenane wadja hunu, ngaruno wana wadungana wadja hunu wontsi pia, afungwa furahiyo, ze activités zilio hunu. Donc, ngamdjibu halisi mana wana ça va, wana wasaya, walo amade mwananya, sha, ça va, ngwao pvwadzima. Waba, ngwa tabaruku wesha ba shinu leo, daonao pvwadzima. Voilà, après, basha ba haku swafi. Donc, journée leo ngiyo muhimu, ukana tous les enfants se retrouvent, watsabuhe, wakane haiba, tsaila. Tsike ukana apvo walo na difficulté, wake ondani, wake waentsi, wandru watataza. Non, il faut, justement, il faut pas. Il faut warohe, wandru waone. Justement, i centre ya, inu, comment ça s'appelle, Afia Ibrahim, ça permet aux parents wadje wa découvre wana hao. Imadhwamana wa ilikoli ya Anfia Ibrahimu warenge furswa ino waonesa izitaabu waziparao harumwa ilikoli yao. Tabu kuu rizi ressentir harumwa zihazi zinu ya mwando de endroit, do mahalani ha uyenshi. Imana hama ndeli mdjuwao, avant rikana neuf enfants, rikana six enfants. Apvasa inu ridja ngasina 29 enfants. E nyumba rakaniyo idja ngiyo ntiti. Ngiyo ntiti ya namna ya ukaya ho recevoir 29 enfants, ngiyo ndziro. Na apvo ngaridjuwao hama nde namna ridjuwao wana wala uhandza wadjisate à l'aise. Ika ngwao mbapvi hanu uhandza wake libre, uhandza kwatsina namna ya ukaya, ngarona hama kwatsina namna ya ukaya watsabuhe, ngwatsabuhao sha kwatsu, kwatsi libre wafanye izo hama ndeli wandzao. Iraisi wa ili shama la Droits de l'Homme hunu Komori, aonesa zifikira za mtsongesa, arenga funvu harumwa ibarnamaji mauridi zinu. Tsina zihaki za ubinadamu, harumwa ubinadamu wasu sisi ntria swafi, wanadamu walo harumwa taabu. Fatsuze wana walo harumwa taabu, ridezini, wasu wangalia ndrongoo. De udjuwa ya uka, usiku unu ngongiao harumwa itarehi 33 ya udai zihaki za imwana. Ilikoli ya Anfia Ibrahimu, ngina wana 29 walio na taabu ya ziungo, na iyo umwezi wa desambru ijao ngeitimidzao maha miraru rangu yaona ilidjuwa. Sendelea ne taarifa habarini, Swaif Mohamed El Amin, arihwa lijukumu la hujadidisha i amani harimwa entsi ya Somali, arenge dhwamana zahe mwandisoni mwa mfumo unu. Zini de baanda ya mezi 6 rangu atolwa wekao de akana dhwamana zini. Swaif Mohamed El Amin, avolwa ijaradaini ikado mwezi montsi wa septembre. Hau hentsiwa no raisi we shikao sha uvwamoja wa izintsi za mrima, Azhari Mbaye. Iwakala mahususu iho wizara yaho udzima wahe zintsi za Afrika, madhwamana wahuu wa majeshi, nane waziri wa pvili msomali wahe zihabari zo pvondze, ndo walahiki kirasmi ho shiwandza sha ndege Aden Abdul sha Mogadishu, ye dhwamana yapvehwa no udzima wahe zintsi za Afrika iho Somali, yende yashangiriye wo mwendo ndo wahe mahadisi ya amani harumwa entsi inu, Swaif Mohamed El Amin. Baanda yaho mlahiki wa hishima unu, upvwadungu wajau mahadisi, harumwa le fuku la hishima harumwa eshiwandza sha ndege shinu, baina yahe madhwamana rawadhukuru. Swaif Mohamed El Amin, hadhuru wajau, wo mkabala kirasmi wahe shikao sha ATMIS mahalani ikao, hafanya utundi wahe zembawa za hifadhwi za hantsi wao mahalani hunu, kabla ijaonana yeno wandru hazi harumwa bundjilio ikao, kalijabuliwa wandru wontsi lihusuyanao ne hifadhwi. Harumwa ye matamko yahahe, ye dhwamana mnyumeni woyi haonesa hosoni mwa waka hadhwiri ya uka nge tayari yafanye hazi pvwadzima yeno washangirizi wontsi wahe amani, nane zembawa zialikianao nele suala linu. Habesheleya Swaif Mohamed El Amin, kabla yahe dhwamana inu, hakana udhwamana wahe biro ya bavu, yadhwaminishiwa hazi na mahadisi mendji no udzima wahe dju ya madola iho Gao. Nukta yahusu no unono, Ndzuwani pvwendeleya mhashirisho na hudjutunda hulawana na uwade wa sukari. Zini zifanyishidziha nde Mtsamudu na Wani. Na zini zingia nde harumwa zibarnamaji zahusu na mnasaba wa usherehi suku ya dunia ya huwana no uwade wa sukari. Mustajida Mustafa harumwa wengo wa maelezo na mapicha ya Idham Swaleh. Hudjitunda isukari harumwa idamu, ini ndrongoo ikao yofanyishiha kula mwaha, na wanu warongolwao santé diabète. Yini yofanyiwa harumwa mikabala ya mbali na mbali ya ishisiwa. Unu mwaha harumwa iliwali ya Mtsamudu na Wani, zimbe ya mbali na mbali wadjitekeleza ha ufumbatro ile wadjadjuwe zigaramu ze sukari zilio harumwa idamu. Matwabibu wasaledza huka unu mwaha pvwa tafauti. E participation sina harumwa hunu ya plus, wanadamu wasija, de plus en plus wasija parce que wanadamu wa makonsi, apvasa pvanu mba lazima ni mtru ajue statut yahe au moins, mtru ana sukari au kasina, mana harumwa mawade yarema Komori pvanu mengi, i diabète faisait partie. Kabla ya mtru hupvimwa isukari, akovimwa uundra wahe, inamna idamu izingao mwilini, wantru wakana ulemevu. Ivo ikao kawakana ruhusa wale shintru, ivo wadjapvimwa isukari. Hulawana na maraya hudjitunde isukari, ya muhimu ile mtru ajue inamna mtru atsodjivingao. Madhumuni yanipveleya pvanu nde suya yangu, ndje ndjuwe mba suya yangu ya pete harumwa sukari na tension. Mana tsono mba iyo ntrongo ndjema, wasuhudjari, mtru adjijue suya yahe. Ini ntrongo nzuri, mana apvasa pvanu kapvatsi ntrongo idio wamba ni usuvula yetu. Na suya mwanadamu, mwanadamu kasina suya, vavo wo ailiminia harumwa société. Société wayo uvendza arumishia, arumu wantru wendza suya. Donc, nika usta uke utile, ke muhimu harumwa société, lazima uke na suya ndjema. Ne suya yo lazima uangaliwa na matwabibu. Leo pvwa matwabibu, serikali a dépêché matwabibu. Ojo rangalia. Donc lazima riprofite en totalité, yani mwana occasion. Baanda wantru washerehi suku ya dunia yahusu ne sukari tarehe 14 ya novembre, suku zadunga likungumanyo tsi la serikali santé diabète loka harumwa utunduzi ye swiha za maraya ha utsanganyiha pvwadzima na matwabibu, zini baanda pvwafanyishiha mihashirisho. Ha humaliza itaarifa habari ini, imfumo raru ini, mudiru wa lijumba la twaifa la hutatao wa isayansi, Twawilu Mze Hamadi, pvwadzima na wataalamu we miva ini, weleha ezi hazi mbali na mbali wazifanya suku za mwiso zini ulawana na lidzaha la Kartala. Baadhwi ya mabavu yatsojua yakena hatwari. Narimvulishiye bwana mudiru wa CNDRS. Watanabahilwa ndrongoo zindji ikao muhimu ya lazimu rizijue ndo ukaya, hopvo dju harumwa ele dzaha wilo kapvatsi fidjo. Hama ndeli mwaishia, ima ngapvo udziro waparihaniha harumwa baadhwi ya midji ikao wanu ngwa santé ukaya wafanyisha hindru wambwao gonflement. Yaani, yapvo ndo ukaya ngapvo baadhwi ya midji ikao nge lazimu warengwa zihadhari, yele bavu ikao ndo laoniha harumwa zihazi zafanyisha rangu ndo wakati unu, yonisa rangu yele bavu la Ikoni, hata idje waswili Hambu. Ikao yele bavu lilo nge lazimu litundwa haku liviriliwa harumwa yeze dispositions za lazimu zirengwa, hosoni mwa ye madhwamana, ro wa midji, idje wo wa daula, idje wa bavu. Sisi, ikao ndo rilo na uvirilizi wahe ze mashini, rindjiye pvwadzima harumwa ufanya hazi, ndasi na ilambwao, direction ya sécurité civile, COSEP, ili haina wandru warenge ze dhwamana zahao, hauona enamna ne taratibu ya ufanya mikontsi na utundi wahe izo ikao ndo zambishiha zaparihani harumwa ye hazi ikao ndo yaonisiwa pvanu. Ngapvo baadhwi za zombo ikao zikaziwa zimenyeha. Yo mengoni mwa ze ndrongoo zatsongeza yele daho la CNDRS, ikao ndo rilo ne jukumu yaho utundi no uvirilizi, rashemeza ha upara ye madhwamana. Na haina mndru ikao nge wa ushinda yasaidie ha fikra, ha nvuu, ha mali, namna na taratibu ya ukaya rirenge nvuu harumwa uvirilizi uwo, no usaidia ili ezi appareil izo zishinde zendelee. Apvo nge hapvasa inu ngarihimidia Mungu huishia pvala, ngapvo appareil ikao zidja, ngazifanyao hazi, ziinstalewa hapvasa inu ngazidjo saidia, ngapvo za saa za lazimu zidja. Harara yo kena udjua ike kaikaya imma sisi wandru wa ufanya hazi ya utra harara, eza hatru ndo kaya ripvunguze wandru, eze harara ikao ndizo wandru wakalizo, au ka wakati pvatsukaya mashini, yo tsi sawa na hapvaha inu pvwalio mashini, baishe raha kazina utosheza zivirilie eze hazi pia. Naregee rione zimada muhimu zakapanga itaarifa habari ini. Mdungu imahakama ya handra ya raisi mzamani Ahmed Abdallah Sambi ikao yendelea harimwa ijumba la mahakama la Moroni. Madhwamana wa lijumba la afya washerehi suku ya dunia ya hudai za haki za omwana, pvwadzima na wana kawatimu ningo nena wadzade wao. Marahaba, ivo mwakana wasi, risomwambia ntuhuka, rahimaliza zi taarifa habari zatru zini, mtsodunga ukamilifu ye mahakama ya raisi mzamani Ahmed Abdallah Sambi yendelea. Marahaba mengi, na mvitse uku mwema, asanteni sana.